Prezidente José Ramos Horta apoia 100% desizaun governu atu harii estádiu foun ho estandarte FIFA internasionál iha Tasitolu no aproveita fó oportunidade ba joven sira hodi promove Timor-Leste iha mundu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira iha Ponte Comoro, Dili, kuarta-feira iha loron 2 fulan Jullu tinan ne'e. Tuir Horta, estádiu modernu nesesáriu tebes ba Timor-Leste, no garantia fatin sagradu Tasitolu nafatin respeita, tanba governu mós iha planu atu harii muzeu ida iha fatin refere. Portantu, Timor-Leste presiza fó prioridade duni ba konstrusaun estádiu foun ne'e ba atividade desportu ho nivel internasionál, tanba to'o ohin loron Timor-Leste seidauk iha estádiu ida ne'ebé apropriadu utiliza ba kompetisaun internasionál sira. Nune'e, nia parte apoia totál desizaun governu atu harii estádiu foun ho estandar internasionál ne'e iha zona Tasitolu. Amu Papa Francisco halo misa, i governu rasik iha tiha ona planu para halo partida internasionál iha. Maibé Tasitolu boot, ne'e. Bele iha fatin seluk, bele halo estádiu. Tanba kleur ona, ko'alia, ko'alia, halo estádiu futeból ida nivel internasionál la halo. I ne'e duni, se governu deside, ha'u la komprende kontrovérsia ke atu afeta fali fatin sagradu. Lae, ne'e la'ós planu governu nian. Fatin be Amu Papa, iha monumentu iha foho leten ne'e, Amu Papa, fatin Papa halo misa, governu iha planu tiha ona atu halo muzeu iha ne'ebá. Buat hotu-hotu ne'ebé Amu Papa Francisco vizita, ne'e sira kareta, rua ne'e, sira seluk, kadeira sira, hotu-hotu tau iha muzeu ida. I muzeu ne'e fatin ne'e sei sai atrasaun turístika boot. I agora estádiu futeból, ha'u la fiar ke governu tau fali be fatin be halo misa. Populasaun iha ne'ebá mak tenke muda. Kleur ona, kleur ona, mak devia haree tiha ona ne'e, populasaun muda. Tanba fatin ne'e públiku, i labele sai fali rezidénsia arbiru. Maibé, haree ho populasaun, haree terrenu iha fatin seluk, para halo ne'e bairru foun ruma, ba sira be atu muda ne'e, muda. Tanba ha'u hatete, ema sira be haree Tasitolu ne'e, sira la hatene. Maibé problema ida boot iha Tasitolu mak ne'e. Masin be Tasitolu nian ne'e, 300% forte liu masin tasi nian. Ó loroloron iha ne'ebá, ó dada iis ne'e, ó be salinidade, bolu salinidade, 300% ne'e tama ó-nia pulmaun. Tinan ruma iha laran haree, kankru sei barak ona. Ne'e mak problema boot iha laran. I ita de'it via uma sira tasi-ibun ne'e, odamatan sira, lutu sira be halo besi, tinan ida de'it komesa be aat hotu, dodok, tanba sá, tanba anin husi tasi ne'e. Kuantu mais ó-nia be organizmu umanu ne'e, ó dada iis iha ne'ebá ne'e, loroloron be Tasitolu. Buat sira ne'e ha'u estuda tinan 20 resin tiha ona, ho ema sientista Malaysia mai sira haree tiha ona ne'e. Entaun, di'ak liu, populasaun ne'ebá sai duni ba fatin seluk, ho dignidade, ajuda sira, loke eskola, sentru klínika, médiku, buat ne'e, para governu toma konta Tasitolu kompletu. Señór Prezidente rasik konkorda ho desizaun? Ha'u konkorda ho desizaun governu nian, problema, konkorda. Finalmente, pelumenus, agora, governu ida hanoin seriedade atu halo estádiu nasionál ida. Ke desportu númeru 1 ba timoroan sira. Desportu númeru 1 iha mundu. Ita hakarak partisipa simu jogu ruma tenke aluga be iha Bali nian. Ba joga fali iha Bali. Entaun, ha'u apoia 100%. Klaru, tenke mós haree didi'ak ema ne'ebé hela iha ne'ebá, para sira bele sai ho dignidade i tau sira fatin seluk, liu ba labarik sira. Ya, obrigadu. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós konkorda atu governu harii muzeu ida iha fatin santu Tasitolu, nune'e bele atrai turista sira, ao mesmo tempo fó valorizasaun ba istória lokál iha Timor-Leste nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.